Pasti bisa nyelamatin teman-teman. Keluar, keluar. Del, udah jadi begini. Adik lakinya kok pakai bunga-bunga. Hei Abdel, lo kagak boleh irian sama adik lo yang cewek. Jadi ikutan dandan begini. Ayo bisa jelasinnya, Be. Jadi kemarin Ayo ke hutan. Ini sih rumahnya jauh banget, bener-bener di tengah hutan nih. Ini pasti rumah yang diberitahu oleh cermin ajaib. Rumah panggung di tengah hutan. Ini pasti rumahnya si Bakti. Permisi. Permisi. Sampurasun. Iya, ada apa, Nek? Ini nenek penjual manggis. Nenek mau nawarin manggis ke si Neng. Hah? Jualan manggis? Kok jualan manggis di dalam hutan? Iya, kalau di kota banyak saingannya. Lagian nenek kalau jual di hutan udah banyak pelanggan. Keluarga tupai nih yang suka beli manggis nenek. Kadang macan juga kalau iseng suka beli manggis nenek. Kok saya kayak kenal nenek ya? Tak tahu saya dari mana. Mungkin kamu tahu saya dari sosial media kali ya. Secara saya kan suka masuk ke dalam trending topik sebagai penjual manggis yang paling hits. Sampai dibikinin lagu loh. Nenek manggis ini yang paling manis. Tapi nenek kayak ibu tiri saya deh. Badannya, mukanya agak mudaan, cuman baunya sama. Kayak apa? Kayak nangka basi. Makasih Neng pujiannya. Neng kalau mau ngatain orang ngaca dulu. Neng juga bentukannya udah kayak jamblang busuk. Udah Neng, beli dong manggisnya nenek. Tapi maaf Nek, duit saya habis buat main saham. Sama apaan? Sambal goreng. Itu sambal goreng semur daging. Ya udah deh, kalau emang nih Neng nggak punya uang, nih nenek kasih aja nih trial nih, cobain. Banyak banget Nek. Nggak apa-apa, daripada nggak laku buat Neng aja. Nenek mah gitu, kalau trial nih, nggak pelit-pelit, langsung semuanya. Tapi kok baunya kayak bau gosong dah Nek. Coba bau gosong. Mungkin Neng lagi masak kali dalam, masakannya gosong. Oh iya Nek, pegang dulu nih Nek. Neng, Neng, ini kemana nih manggisnya? Udah taruh dekat bangku situ aja. Sebentar lagi Snowwati akan lenyap dari muka bumi ini. Kegedean. Sini. Ah, di mana Henny sama Harry nih? Gak ketemu-temu dari tadi. Beb, Beb. Hah? Laper. Laper. Nih makan daun. Emang ayo ulet makan daun. Kenapa sih kamu tuh gak ada perhatian-perhatiannya sama aku? Hah? Selalu aja bersangka buruk. Hah? Selalu aja sama John. Sujon. Itu. Sama John. Kayaknya Ayah curiga nih. Kayaknya lu tuh punya niat jahat sama Henny sama Harry. Tuduhlah aku sepuas hatimu. Kayaknya Ayah dengar suara. Tadi barusan nyanyi. Bukan suara lu, suara orang. Kayak suara Henny sama Harry. Harry, Henny! Itu ngapain parkirin pesawat? Manggil. Aduh, anak-anak. Tuh kan lihat, anak-anak pada kagak mau sama lu. Udah kita balik. Anak-anak, maafin Nya, nggak bisa jaga kalian. Jaga-jaga. Emang lu kiper? Udah, lu di sini aja deh. Jangan kemana-mana. Awas lu. Ayo kita balik. Bang. Anak-anak. Bang! Abang! Abang aja ditinggal sendirian nih, mari. Abang! Ujian hidup ini sendiri. Ayo kuat. Tapi di hutan kan biasanya suka muncul harimau, ular, laba-laba. Atau jangan-jangan T-Rex nih, hewan baru nih. Yah. Ah, udah, ah, ayo ngapain nih mari. Kayak ada suara tuh. Nggak enak nih perasaan. Ah, beneran ada kan triplek. T-Rex, T-Rex. Ah. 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 Aduh, jangan makan gue dong. Nggak enak badan gue. Ah. Udah dong. Tolong. Jadi burung, hampir jadi patung. Takutnya. Ini bisa nggak? Biasa aja nih meluk ini, biasa aja. Sampai dikekep gitu kayak ayam ungkep. Maafnya. Tapi, ya Allah, syukur deh, ah, syukur ah. Lu gak kenapa-napa, kagak ada kekurangan, kagak ada lecet. Aduhnya, ngapain sih sama saya kayak squishy aja? Lagian lu juga sih bandel, Babel lu udah masang plang dilarang memasuki hutan larangan. Lu main masuk aja. Iya, Nya. Ayo minta maaf. Ayo juga ngedrop banget nih. Awalnya kita pergi bertiga, kayak trio macan. Pulangnya sendiri. Mana gelap lagi jalanan. Bang, gitu bang. Semua masalah cari polusinya kok. Solusi, Cung. Solusi. Kalau polusi itu kebiasaan babe tuh buang angin. Iya maksudnya itu. Begini babe jadi sasarannya. Nah, udah, ah. Jadi ngebahas buang angin. Ini gimana nih caranya ngebebasin temen-temen lu? Nya, ayo boleh minta sesuatu kagak? Ah, minta apa? Jangan bilang lu mau minta izin bawa adik-adik lo piknik ke hutan larangan itu. No way! Kagaknya, ayo juga udah kapok sama kejadian tadi. Tanaman bunga mataharinya yang Nya beli di pom ini udah berbunga kan? Udah. Ayo boleh minta satu untuk dipetik kagak? Buat apaan? Nanti ayo jelasin di adegan selanjutnya, Nya. Kalau sekarang kepanjangan durasinya. Udah ambil aja besok. Udah, mak. Keluar, keluar. Del, mau jadi begini? Adik lakinya kok pakai bunga-bunga. Hei Abdel, lu kagak boleh irian sama adik lu yang cewek. Jadi ikutan dandan begini. Ayo bisa jelasinnya, Be. Jadi kemarin Ayo ke hutan, Ayo ketemu kakek tua. Hah, yang namanya kakek tua, kalau muda kakak. Dia ngomong apa? Jadi tuh kakek gurunya dari penyihir jahat tuh. Terus lo diapain? Orang lagi cerita jangan dipotong dulu apa sih? Ah, Ayo kagak diapa-apain, malahan Ayo dibantuin. dibantuin apaan? Dibantuin biayain sekolah lu? Bukan, Be. Jangan diselak dulu orang lagi cerita. Nah, jadi tuh kakek ngasih tahu kelemahannya penyihir jahat yang dulunya itu mantan muridnya. Hah? Kok dia ngasih tahu kan dia gurunya? Hah? Orang lagi cerita diselak mulu. Kapan beresnya nih cerita? Jadi kakek itu ngerasa kecewa karena penyihir jahat itu ngambil kekuasaan kakek itu di hutan larangan. Oh, kakeknya baperan ya? Jangan dikomentarin dulu, orang lagi cerita. Enggak, behave. Cocok. Nah, kata si kakek, kelemahannya penyihir jahat tuh bunga matahari yang berdiri tegak di kepala. Hah? Maksudnya? Ja kompak, tumben. Iya, pokoknya gitu kata si kakek. Makanya dia tadi itu lagi usaha gimana caranya nih bunga tuh biar bisa berdiri tegak di kepala Aye. Hah, susah lah. Gampang, minggir lo. Gantian blockingnya. Gampang caranya. Babe punya ide. Ide, lawakan lama. Tapi tetap lucu. Kan si mancung itu rambutnya kayak antena. Lu taruh aja nih bunga matahari di rambutnya. Oh iya, ide yang bagus. Ide. Lawakan lama. Tapi tetap lucu. Lumayan. Ayo panggil mancung dulu ah. Duduk di situ, bias. Mancung, Mancung. Aduh, di mana lagi tuh anak? Iya bang, kayaknya lagi kangen banget sama Ayah. Iya bang, kita habis bikin gorengan. Abang mau kagak? Enggak, nanti dulu ya Tanjung. Ini tuh lebih penting dari sebuah gorengan. Mancung, Mancung mau kagak jadi pahlawan? Pahlawan apaan nih? Pahlawan bertopeng? Bukan, jadi gini. Mancung mau kagak jadi orang yang bermanfaat dan berguna bagi orang banyak? Ayah mau bang. Tanjung yang ditanyain tuh Mancung. Mau lah. Mancung mau berkorban untuk kebaikan? Ayah mau bang. Tanjung bisa mingkem dulu nggak? Itu makannya juga dihabisin dulu gitu.